Un cri fendit la nuit noire. Un cri pas humain. Au bord du grand fleuve africain, un jeune chasseur venait de lâcher sa lance. Ses mains tremblaient, ses yeux fixaient l'eau qui ondulait sous la lune. Et soudain, elle sortit des profondeurs. Une créature qu'aucun ancien n'avait osé nommer. Ses cheveux comme des vagues noires. Ses yeux brillants et dangereux. Son corps, à moitié femme, à moitié poisson. La légende était vraie. La sirène existait. Et ce soir-là, au lieu de l'engloutir dans les abysses, elle prononça 3 mots qui allaient bouleverser son destin. Je t'attendais. Silence. Le cœur du chasseur battait si fort qu'il craignait qu'elle l'entende. Il s'appelait Kwame, fils de pêcheur, jeune homme courageux qui passait ses nuits à surveiller le fleuve pour nourrir son village. Et devant lui, surgie des eaux interdites, se tenait Naila, la sirène des légendes. On disait qu'elle attirait les hommes pour les noyer. On disait qu'elle n'avait ni âme ni cœur. Mais cette nuit-là, ses yeux brillaient d'une lueur étrange. Pas de haine, pas de faim, mais une douleur profonde. Kwame recula d'un pas, prêt à fuir. Mais Naila s'approcha, son chant résonnant comme une mélodie douce et triste. « N'aie pas peur », murmura-t-elle. « Pourquoi? Pourquoi m'attendais-tu » balbutia Kwame. La sirène leva les yeux vers la lune. « Parce que toi seul peux briser ma malédiction. » Ainsi commença une histoire interdite. Kwame revint chaque nuit au fleuve. Il aurait dû fuir, mais son cœur l'y ramenait. Naila lui parlait de son monde, des abîmes silencieux où elle vivait prisonnière. Elle lui chantait des chansons oubliées, des chants qui faisaient vibrer l'eau et les étoiles. Et lui, simple chasseur, découvrait ce qu'aucun homme n'avait jamais connu, l'amour d'une créature que tous redoutaient. Mais cet amour était impossible. Le village commença à remarquer les absences de Kwame. Son père s'inquiéta. Les anciens l'avertirent. « Ne t'approche jamais du fleuve la nuit. Sinon, tu n'en reviendras pas. » Kwame les écoutait, mais n'entendait plus que la voix de Naila. Un soir, Naila pleurait. Ses larmes scintillaient comme des perles. « Si ton peuple découvre notre secret, ils me chasseront ou ils te tueront. »« Je ne les laisserai jamais faire, » répondit Kwame. Mais au fond de lui, il savait que leur monde ne pouvait pas s'unir. Un homme ne peut pas vivre dans l'eau. Une sirène ne peut pas survivre sur la terre. Et pourtant, leur amour grandissait. Les jours passaient. Les soupçons grandissaient aussi. Une nuit, son frère aîné décida de le suivre. Caché dans les herbes, il vit Kwame parler à une sirène. Terrifié, il courut prévenir le village. Le lendemain, les anciens convoquèrent Kwame. « Nous savons ce que tu fais. Tu trahis ton sang. Les sirènes sont nos ennemis depuis des siècles. Elles ont englouti nos pirogues, pris nos fils et nos maris. Si tu continues, tu ne seras plus l'un des nôtres. » Kwame baissa les yeux, mais son cœur criait le nom de Naila. La nuit suivante, il retourna au fleuve. Il la trouva là, attendant, ses yeux emplis de peur. « Ils savent, » dit-il d'une voix tremblante. « Alors fuis avec moi, » répondit-elle. « Plonge dans les eaux et je t'emmènerai loin d'ici. » Kwame hésita. L'eau reflétait son visage et celui de Naila. Un choix impossible. Sauter et perdre sa famille pour toujours. Rester et perdre l'amour de sa vie. Il tomba à genoux, déchiré. « Que devons-nous faire ?» cria-t-il. Naila posa sa main froide sur la sienne. Parfois, aimer, c'est aussi savoir renoncer. Le lendemain, le village organisa une chasse. Armés de torches et de filets, les hommes descendirent au fleuve. Kwame courut prévenir Naila, mais elle l'attendait déjà. Leurs regards se croisèrent une dernière fois. La sirène s'approcha, posa ses lèvres contre les siennes et murmura. « N'oublie jamais, même sous les eaux, mon cœur battra pour toi. » Puis, dans un éclat d'écume, elle disparut dans les profondeurs. Les chasseurs n'attrapèrent rien, seulement un jeune homme en larmes, agenouillé sur la berge. Les années passèrent. Kwame se maria, eut des enfants, mais jamais son cœur n'oublia Naila. Parfois, la nuit, quand il s'approchait du fleuve, il entendait encore son chant, une mélodie douce et lointaine. Et il comprit la leçon que le destin avait voulu lui donner. Il existe des amours qui ne sont pas faits pour durer sur Terre. Mais leur souvenir, lui, traverse le temps et nous rappelle qu'aimer, c'est aussi accepter la douleur. À vous qui regardez cette histoire, si vous avez été touché par l'amour impossible de Kwame et Naila, montrez-le, likez, commentez, partagez et abonnez-vous pour ne rien rater des prochaines histoires. Car l'amour, même le plus interdit, mérite d'être raconté.